цхьа хӀума ала лаьара-кх. Оцу вай заблокировать бина зудчунна тӀе а хӀитташ цхьа муха эр ду суна. Церах, валлахӀи, бош ала ца лаьа суна. Оха хӀара дийр дуй, важа дийр дуй, тхо хьан вежа дийр дуй. Оцу АллахӀ Делора хир дацара шу миска сагана гӀо эшаш метте. Оцу АллахӀ Делора хир дацара шу хьарам хӀума дӀадоккхуш метте. Оцу АллахӀ Делора хир дацара шу ламазе. Оцу АллахӀ Делора маьждиге хир дацара шу. Хьарам хӀума ма дажаде, бӀоьхалла дӀаяккхаш, церан тӀе ма хӀоьттина шу. Шу хӀунда хӀоьттина хаьий шуна? Цара шайга цхьа дика дерг, цара шаьш хьастийтархьама хӀоьттина-кх. Оьзда хӀуманаш ю шу, кхин хӀумма а дац. Йовсарш, цо шуна ма аллара. Йовсарш. Ма меттиг карийна-кх шуна тӀехӀотта. ВаллахӀи, хӀоттур дацара шу АллахӀ бусалба нахана гӀо еш меттиг. ДаӀват дахьара, дарж дахьара аьлла, царна тӀе ма хӀоттур дацара шу. ВаллахӀи, дацара. Шу хьанна тӀе хӀоьттина алийша? Хьарам хӀума ма леладе. Дийна буьйсанна къинош летадайташ болуш болу зударшка 150, 100 000. Наха къинош летадайташ болуш болу нахана тӀе хӀоьттина-кх шу. Церан къинош къематаш дийнахь тӀелоцалур дуй шу? Кура девлла шуна, шайга цара ца хаза дош аьлла, цара хьестича. Цхьа доккха хӀума моьтту шуна. Шу дац церан хьекъалш дац шу. Делахьара и эр дацара аша. Цара цхьа хьаста ма хьости, Ӏеха ма вой. Хьо пекъар, зуда ца го, Ӏехош лелаш волу хьо, хьо хӀун таг ву? Дела дӀа. Кхечу махкара, кхечу къомахара нах бу, царна тӀе хӀоьттина. Вай дика дерг де аьлча, вай дика дерг де аьлча, вайга ла ца догӀу, хьа а баьхкина, меллаша бу ца ховш, шайн къомах боцуш болуш болу нах цхьа дика дерг аьлча, уьш даржа а деш Ӏаш бу уьш. Аллаху акбар! Аша-м шайн къам дохкург хилла сиха. ВаллахӀи хилла-кх, валлахӀи хилла-кх дуй. Цхьаъ эфире яьлла, цхьаъ яйтина вайна хьан. Охьахаьна яхаш ю иза, масал хилийта боху шуна ас. Охьахаьна, цхьа гӀазкхи ву ца хаьа, со мила ву ца хаьа, цуьнца эфире яхаш ю и Биго олуш йолу канал чу. Цу чохь яхаш ю иза, юьхь гайташ. Цуьнан ас хазача дас дегаза дер до того. Шиъ ву кӀант, цуьнца къамелаш деш яхаш ю и, дӀахьулъелла яц иза. До того эвхьаза хьоьца къамел до цо. Цхьаммо язйо, вай нохчичо язйо, дӀаяла, ахь хӀун леладо, хьайн мах юьхьӀаьржа ма хӀуьттадо ахь, ахь ца хета хьуна аьлча язйича боху. Кхечу къомах нах ма бу аьлча, я не разделяю нацию боху цо. Ша къаьмнаш ца къоьсто боху цо. Ойла еш, хьарам хӀума деш ю иза. Нехан, нахаца охьахаьна Ӏаш ю иза. ДӀахьулъелла яц иза. Охьахаьна яха. ХӀинца типа шега нацизм, национализм яц боху цо. До того! Ахь ца хета-кх царна. Для меня боху цо. Бусурба ву, керист ву боху цо. ХӀара хӀун бусурбалла дийцаш ю? Иза а вай вижий бу бохуш яхаш ю кхин охьахаьна. ХӀара хӀун бусурбалла дийцаш ю? Муьлхха дино магийна цига охьахаьна яхаш хилла? Оцу динах шит йина боху вай цу нахага. Бусурба дин ду иза. Вон ма лела, оьсал ма эла аьлча, далил дала де, ва шуна кхин хӀун далил оьшу? Шуна хӀун далил оьшу кхин? Шуна хьенах ахь ца хета? ХӀара дин мукъана Ӏад дита, окху динах шаьш ду ма ала шайна ахь ца хета. Шу хӀуманах ахь мукъана хетий шу? Оцу Делора ца хета шуна цхьана хӀуманах ахь? Юха иштта вай совцийча, вайна хьан боху, боккхий нах хуьлу, тайпанаш доккха хӀумаш хуьлу. Окху дуьненан шуна хӀума ахь хета хӀума диса а дисина, хӀей нах. Ша муваххьида ю боху цо. Цу тӀехь а ша, короче, бусурба а хета-кх цунна охьахаьна. Цо хӀун дин дийцур ду? Шен чуьра вошах, йишах-м ахь ца хетара цунна. ХӀара дин мукъана хӀунда хьоьхадо цу юкъа? Аллаху акбар. И нах бахьана болуш вай нохчийн йоӀарий сий ма дайина. Хаза кхоьлла болуш болу нохчийн йоӀарий, валлахӀи, бан ма бу уьш. Шайн цӀена, шайн оьзда, гӀилла, гӀуллакх долуш, церах хӀара 1000 йоӀ хьаелча дӀалур боцуш вайхара цхьа йоӀ, валлахӀи, бан ма бу уьш. АллахӀ сий дойла-кх церан. ХӀара дуьне дохарах, иншааллахӀ, вайна юкъара дӀабер ма бац. Цара и турпалхой кхиор ма бу. Ну, и есса хӀуманаш яц, уьш бахьана долуш сий дайина цара дуй. Хьаддита дин, ма Ӏехаде, шаьш нохчий ду ма ала, шу профиль тӀе ма ваьлча чеченка, чеченка бохуш хуьлу. Шу чеченкаш дац, чеченка Ӏадита. Шу оццу цӀарцане шайн боьхалла яржош ду шу. Шайн лайк бахьане суна сторис чу хьакхахьийта, доьхарш деш, шен сурт чу кхийша, хьовсийша церан логика муха ю. Логика муха ю церан. Шен сурт кхосса цо, сатта а сеттана. Цунна тӀехь лайкаш ехка бохуш сторис чохь тхуна скриншот хьаяйтина. Лайк йила бохуш. Хьовсийша церан логика муха ю. Аллаху акбар. Шен дегӀмах лайк яккхархьама, хӀара хӀун ю лайк? Оцу АллахӀ Делора, хӀара страница хӀинца дӀайиъча кхунах чот хеташ ма вац со. Оцу АллахӀ Делора вац, суна эшаш ма яцара. Хьовсийша церан цхьана лайках цара дуьхкина долу шайн дегӀ. ТӀаккха цара хӀун къонахий, хӀун турпалхой кхиор бу. Вай оцу группи чохь талла а телла, хьовса а хьовса, мила кхосса еза, мила кхосса ца еза. Иштта бен цхьа чу кхуссуш яц вай цу чу. Чу кхуьйсича, хьан боху, со хӀунда кхуьйсина цу чохь? Ша сурташ дӀадохур ду. Дика ду, Дала дахьара, кхетта-кх хӀара йоӀ аьлла. Цхьана шина дийнахь Ӏадитича, Ӏадитича, юха сурташ дӀахьо. Оцу шина дийнахь чохь цуллал муъмин саг хир яц хьуна. Къуръанаш кхийсаш, хьехамаш кхийсаш, цхьа жимма Ӏадитача, юха шен дегӀамаш хьулуш. Аша дан хӀун до? Тхан дуьхьа ма дахийша, оха-м ца боху шуна тхан дуьхьа даха. АллахӀан дуьхьа дахийша иштта. Шайн АллахӀан дуьхьа. Тхан дуьхьа дохуш ма дац. Тхо-м тахана ду, кхана дац, тхо-м лийр дӀадер ду. АллахӀан хьалха дӀахӀотта ма деза шу, хӀей нах.